Assalamu alaikum, baadiŋolu minnu ye a loŋ ko le be Camera Ba Official follow kaŋ. M be temboo miŋ to jaŋ, m felenti, m baalu ye busumbala le, bee ŋa a loŋ ne Operation Hit the Ground Game Changers wolu bii le fanaŋ mu i wulita. I ka taa miŋ to loŋ, wo lemu Bora Baa ti CRR, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, miŋ keta Ramo, Iron Lady, miŋ keta n na sister ti, Ramo Sabally, a la tiimoo, kabiriŋ a naata patiyo to, i maŋ sii, i ye je, i maŋ je, i be pareeriŋ waati wo waati ndiŋ puru ka futa patiyo diŋolu ma, aniŋ kunuŋ, aniŋ muŋ ne jikoo duŋ ɲoo buloo kono. Jamaalu ye a kumandi, a fahaamu ko Bora Baa saatewo kono, fondinkee jamaa le be jee, minnu ye a loŋ ko wolu be bolo kaŋ naŋ patii doo to puru ka naa ka kafu a ma, ka patiyo faasaa miŋ keta United Democratic Party ti. Wo to bii, aduŋ, bii a dammaa maŋ taa de, aniŋ Doctor Fong miŋ ye a loŋ ko wo le mu a kiimaa ti, wo fanaŋ be siloo kaŋ ne. So wo to ɲiŋ siloo bii, alhamdulillahi, ali si bula moolu nooma doroŋ, m be programme o fintindi la le, live from Bora Baa, niŋ jumaa le bi taa, Iron Lady Ramu Sabally, aniŋ miŋ be siloo kaŋ, ali ye a je le, kansiloo fanaŋ Abi Bangura, wo fanaŋ be siloo kaŋ, aniŋ Binta Jammeh Siroo, wo fanaŋ felenti siloo kaŋ. Bari, aniŋ politicien baalu le be siloo kaŋ. Ayuba, muŋ ye a loŋ ko n na kaɲeleŋo, wo fanaŋ be jaŋ, aniŋ a la fondinkewolu jamaa, wolu bee be jaŋ. So, wo to puru ko ali si bula moolu nooma doroŋ, fo janniŋ m be bula la motoo to daameŋ, niŋ m bulata motoo to, then n si naa continue n na programme la. Musoolu ye a muta ɲoo fee le. N na tiimoo fanaŋ, Camera Ba Official be tara la party leader yaa, ŋa a fahaamu ko feŋ ne be jee ɲanta ka miŋ yitandi. So, FO Jadama be tara la jee, Tida Dabo be tara la jee, and Tida Dabo be tara la jee, aniŋ Ado, ɲinnu bee be tara la jee, ka dindiŋ bulu senuŋolu lemu, i fanaŋ be kata kuwo ke kaŋ baake, ka a je ko ka United Democratic Party ka a kankula ɲaasiyo bee ɲaama. But Camera Ba Official ɲaato doroŋ, inshallah, m be tara la doomaŋ doomaŋ na ali fee ɲoo fee wo ɲaa le. So ali si bula moolu nooma doroŋ, ŋa taa siloo kaŋ. Naam. Waatoo la siyo doroŋ. Siida le de. Tili 99 kemeŋ jaŋ Ousainou Darboe loŋ président. Alibaraka, ala baraka, minnu ye a loŋ ko ɲiŋ somandaa juunoo ŋa ali kuniŋ. Ɲiŋ Kamara Bako kumoo le mu, a te baayi noo la kumoo, Ousainou Darboe la mansaya. Bari hani saayiŋ, m be team Game Changer Force, na Iron Lady, m be miŋ keta Ramu Sabally ti, a ɲaa be ate le la, a be kuwolu coordinate kaŋ. Ka a je ko moolu be bula motoo kono, moo bee possible siidulaa kendoo soto. puru ka taa. So, wo kamma la fanaŋ, hani saayiŋ, a maŋ naa daŋ wo fanaŋ na, bari hani saayiŋ sila wo sila, moo le be a kooma, meŋ ye a loŋ ko wo le ye a sembentiyaa. Alhaji Konte Daba Nani, a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye Ramu sembentiyaa baake le, a ye Ramu maakoyi baake le, a ye a yitandi a la ko waati wo waati niŋ doroŋ i pareeta puru ka wuli ka taa politikoo la United Democratic Party la. Fenkoo loŋ, bari musoo loŋ meŋ ti, wuluɲoo loŋ ti, dookuɲoo le fanaŋ mu ti, m bee denta Alhaji Ousainou Numukunda Darboe la kafoo la meŋ ke la United Democratic Party ti. So, wo kamma la saabu la, puru ka a fanaŋ tentu ka a jayi, fankoo meŋ a ka bo daameŋ ka bankoo depansi, sako UDP, Ala kana jee naa sii ka a muta a fee waati wo waati niŋ na, m be a nimbaara la, m be a tentu la, m be a jayi la, woto a te mee la doroŋ, tiimoo be wutu la, bari saayiŋ teŋ, a fende moolu bee bulata saayiŋ, moo bee bulata saayiŋ, ali ye a je le bii kay, Madam Doctor faŋo naata le meŋ keta Ramu la keemaa ti. So woto, puru ka moolu bee tentu, ka moolu bee jayi, ka moolu bee nimbaara, yo, Game Changers wolu. Waaw. So, ali ɲaa be tele la jaŋ, minnu ye a loŋ ko ɲinnu le be siloo kaŋ bii, puru ka taa Sawo Kay, a te mee la doroŋ, m be funti la ka taa, ka futa Boraba. Ɲinnu bee wulita patiyoo kanoo le kamma, aduŋ inshallah, wo patiyoo ɲiŋ meŋ keta United Democratic Party ti, wo le bi naa ke kaŋ ɲiŋ bankoo ɲaato. Wo le bi naa tara la ɲiŋ bankoo ɲaato. A maŋ jamfa koteŋ, tili dantaŋ ne tuta doroŋ, m be duwaa la le doroŋ, a ye m bee kende tari, ka maabee. Bari bituŋ dookuwo keta le, a banta le fo ka pare. United Democratic Party keta parti ti meŋ ye a loŋ ko i ye kata kuwolu ke ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye looɲaalu ke ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a ɲiiɲaata baake. Woto ka moolu bee tentu, ka moolu bee jayi, ali si bula moolu nooma doroŋ, inshallah, fo ɲaato domandiŋ doroŋ. Saayiŋ, hani saayiŋ. Ok, saayiŋ m be wutu la saayiŋ saayiŋ. Ali ye n na fondinkewolu je le, minnu ye a loŋ ko wolu le be Ramu maakoyi kaŋ, puru ka a je ko politikoo ɲiŋ sooneeyaa. Inshallah, ali si bula n nooma doroŋ puru ka ali inform le ko doroŋ m be siloo meŋ kaŋ wo le ɲiŋ ti doroŋ ko n ka taa Boraba le, fondinke jamaa le be i ye a loŋ ko i bota parti doo to ka naa United Democratic Party, woto ali abaraka baake.